Юха кхин цхьа коьрта пайда а бу вайна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьафсат йитар бохуш долу аса дийцарах эца. И хӀун пайда бу аьлча, Делан кхел и даимана хьайна цхьана диканна юй хьуна хаар, цунах хьо кхеташ хилар. Хила тарло хӀун дика ду иза, хьо ца кхеташ, хьуна тахана ца девзаш. Амма цхьа хан яьлча, цуьнгахь хӀун дика хилла, хьуна тӀехь билггал дала а мегаш, я цкъа а хьуна и билггал ца дала а мегаш. Амма хьан шеко хила ца еза, Дала хьайна яздинчу хӀумангахьа цу тӀехьа хьайна цхьа дика дуй. И хьайна довзахь, ца довзахь, цхьа хан яьлча хьуна и довзахь, я цкъа а хьуна и ца довзахь а. Хьан шеко хила а ца еза, Дала хьайна тӀе нисдалийтина долчу хӀумангахьа иза хьайна диканна ду аьлла. Цу тӀехь хьан шеко хила езаш яц. ХӀинца оцу дийцаре юхадоьрзу вай. Хьафса пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йитинчу хенахь, цу Хьафса ойланга вала хӀинца. Цу Хьафса ойланга а валий, цуьнгахь муха хьал хила дезара? Мел боккха гӀайгӀа-бала хир бара цуьнгахь? Цуьнгахь хилла ца Ӏаш и бала-м цуьнан дега Ӏумаре а ма кхаьчнера. Ӏумар шен коьртах латташ хьоькхуш, кхин АллахӀ хьожур вац-кх Хьафсате а, я цуьнан дега Ӏумаре а бохуш, Ӏумар а царна холчу хуьттуш, боккха болх ма бара церан дерриг доьзале беанарг, боккха бала ма бара, ма-дарра аьлча. Амма и бала цхьана доккхачу диканна бара и бала. Делахь, хӀинца Хьафса ойланга а валий, я Ӏумар ойланга а валий, хьайн дерриг хьекъал тӀе а лой, ойла ехьа, муьлхачу диканна хила тарло пайхамар долахь йолу хӀусамнана йитар, и цуьнан долара ялар, оццул дозалла кхуьнан керара далара диканна муха хир ду? Я Ӏумар, цуьнан да Ӏумар ойланга а валий, ойла ехьа, пайхамарца шен загӀалоца юкъаметтиг гергарло долу, вуьшта а шен долу доттагӀаллица, оцу загӀалонан агӀо шаьш шина юкъахь йолуш и гергарло гуттар а чӀогӀа долуш волу, хӀинца и гергарло хаьдда. Шен дерриге а хьекъал тӀеделла ойла гӀоьрча а, хӀара болх цхьана диканна бу аьлча, адам кхетар а ма дац цунах. Цуьнан ойланга а валий, ойла ехьа, хьан хьекъал тӀе а кхуьур дац, муьлхачу диканна ду иза аьлла. Ткъа тахана и муьлхачу диканна ду хиъча-м, кхетало хьо. Делахь и тӀехӀоьттинчу хьоле валахь, цу заманга а валий, царна и хьал тӀехӀоьттинчу хенахь, ойла ехьа цу хӀуманна, муьлхачу диканна хила тарло пайхамарца долу загӀало хадар Ӏумаран, масала, я муьлхачу диканна хила тарло Хьафсатан, уггар кхин вазаллий доза а доцуш, уггар вазаллица волчу стагца шен цуьнан долара ша ялар, муьлхачу диканна хила тарло иза. Мел чӀогӀа ойла йича а хьекъал тӀе а кхуьур дац цуьнан. Амма дукха доккхачу диканна хилира иза Хьафсатна а, Ӏумарна а. ХӀун дара и дика? АллахӀера тоьшалла деара Хьафсатан, ша елла дӀаяллалц цо цунах дозалла далла. Иштта малайкашна юкъахь уггар деза малайк долу Жабраил малайк меттахдаьккхира АллахӀа цу Хьафсат хьокъехь. Цуьнан гӀуллакхана ворхӀ стигал тӀехулара и Жабраил малайк кху латта тӀе кхаччалц охьадалийра АллахӀа. Деккъа цу Хьафсат гӀуллакхана. Кху дуьнен чохь мел дукха адамаш дара. Мел дукха хьолаш дара, стаг валар, ваккхар, вер, бусулба дине богӀуш, нах ца богӀуш, юхабетталуш, дуккха белхаш ма дара, даккхий белхаш ма дара. Оцу белхаш юккъехула хӀоттош лаьтташ, гӀам арехь йолу пачхьалкх даккхий белхаш ма ду, цу замангахь дӀадоьлхуш пайхамар коьрта чохь дуккха гӀуллакхаш ма ду. Оцу дерриге хӀуманна юккъехула АллахӀа Жабраил малайк, малайкашлахь уггар деза, сийлахь малайк, Жабраил малайк меттахдаьккхира, ворхӀ стигал тӀехулара кху латта букъа тӀе кхаччалц охьадалийра иза. Цу Хьафса гӀуллакхана. Пайхамар пачхьалкх гӀуллакхана далош дацара иза. Я цхьа нах дине балочу гӀуллакхана, я цхьа нах байина, я кхидолу цу даккхий белхашна гӀуллакхана далийна дацара иза. Мелхо а, цхьана зудчун хьокъехь, Цхьана Хьафсат хьокъехь далийна дара АллахӀа, ворхӀ стигал тӀехулара Жабраил-малик меттах а даьккхина, кху латта букъа тӀе охьа, шегара омарца. Жабраил-малик шегара дахана а дацара, Делан омранца деана дара иза пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна юха магае и, хьайна юха дӀайига Хьафса, хьайна зуда е цунах аьлла. ТӀаккха хӀинца кхетало вай, и муьлхачу диканна хилла. АллахӀа хӀоккхул долу цу Хьафсатан дозалла пайхамар и йиц ца йитинехьара, цуьнан билгала а ца далара, я Ӏумарна а ца хаьара шен йоӀан дозалла, пайхамар и йиц ца йитинехьара. Пайхамар и йитар бахьана долуша, и бала кхаьчнера Хьафса, ойланга хьо ваьлча, цуьнга кхаьчнарг кхин хила йиш йоцуш боккха бала бара, иштта Ӏумаре кхаьчнарг, церан берриге доьзале кхаьчнарг боккха бала бара, амма и бала диканна бара-кх, диканна буй царна ца хаьара иза шайна тӀекхаьччу хенахь. Церан ийманашка диллича, уьш-м кхеташ-м хила хир бу шайна диканна буй иза. Делахь муьлха дика ду иза, ца хаьара-кх цхьаннена а. И муьлха дика ду, цул тӀаьхьа билгалделира, хӀинца тахана вайна а хаьа. И дика цу Хьафсати дозалла, цигахь кхин а диканаш а хила тарло, Делан хьикматаш, Делан хьикмат доккха ду. Делахь цу белхех, цу диканех цхьаъ хӀара дара-кх. Цу Хьафсати дозалла тахана вайна а цхьаьна билгалделира-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йитар бахьана долуш. Иштта хуьлуш бу, хьоьга кхаьчна болу муьлхха а бала цхьана диканна хуьлуш бу. Цу тӀехь хьан шеко хила езаш яц. Муьлха дика хила тарло кху тӀехьа дерг аьлла, хьо мел чӀогӀа ойла йоьлчи а, Хьафсат ойла йича иза тӀекхуьург ма ца хиллара, Ӏумар ойла йича и тӀекхуьург ма ца хиллара, хьо а ца кхиа тарло цунна тӀе дукха хьолахь. Цхьа наггахьа тӀекхиа а тарло, иштта цхьа наггахьа, цхьа хан яьлча, цхьа шо даьлча, 10 шо даьлча, хьайга и бала кхаьччул тӀаьхьа тӀекхиа а тарло хьо, хьайна и бала мел диканна хилла. Цкъа а хьо тӀе ца кхиа а тарло, эхартахь тӀекхуьур волуш. И бала хьайга кхачара, и хьайна муьлхачу диканна дара. Иштта хуьлуш ду. Амма шеко а йоцуш хьуна хаа дезаш дерг, довза дезаш дерг хӀун ду? Муьлхха а бала хьоьга кхаьчний, хуьлийла и юххера чуьра стаг валарца, я лазарца, я авари ярца, я масане ду уьш, хьан бахаман, хьан даьхнийн зе хиларца, хьан болх дӀа ца бахар, хьан йохкар-эцар галдалар, тӀаккха хьо лазарш хьийзавар, дуккха а ду-кх адамехь тахана дуьнен чохь долу баланаш, дагардина ца валлала, хӀора а шегахь берг бен, шениг бен чӀогӀа а ца хеташ, шегахь берг санна бала хета а ца хеташ, баланаш ду-кх дуккха а бусулба нахехь, массо а нахехь. Цундела хӀоранна а хаа деза и шегахь болу бала шена диканна буй и бала. Муьлха диканна бу бохуш долу хаттар хӀоттадахь, вай ма-аллара, кхечу верг хила а нисло царна юкъахь, дин агӀо алсам йовзуш валахь, и алсам кхета а тарло, тӀаккха хӀинца тахана хьо кхеташ вацахь, цхьа шо даьлча, ши шо, 10 шо, 20 шо даьлча, кхета а тарло хьо, цу хенахь хьайна беана болу бала и муьлхачу диканна хилла, хӀокху диканна хилла-кх и бала аьлла. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь ахь 1000 шо даккхахь а, хьо тӀе ца кхиа а тарло, и хьайна муьлхачу диканна дара. Амма эхартахь кхаьччахьана цигахь тӀекхуьур ву хьо, и хьайна диканна хиллий. Ткъа тахана хьоьгахь хила дезаш долу хьал хӀун ду? Хьайга тахана бала кхаьчнехь, шеко йоцуш, и хьайна диканна дуй хаа дезаш ду хьуна, цуьнах кхета везаш ву хьо. Шеко йоцуш, Делан кхел муха ю? Делан кхел шегахь цхьа а дика доцуш Делан кхел ян а яц. Хьуна тӀехула схьагуш дерг, тахана хьоьга тӀекхаьчнарг вон хилахь а, цу тӀехьа цхьа дика хуьлуш ду. Иштта ю Делан кхел. Цундела хьан шеко хила а ца еза, муьлхха бала хьайга кхачарх, цхьана диканна хьайга и кхаьчна буй, цунна тӀехь хьан шеко хила а ца еза. Цунах хьо дукха дика кхеташ хила веза. Муьлхха бала кхаьчнехь а, тахана хьо цунах ца кхетахь, муьлхачу диканна ду. Хьафса шега и кхаьччу хенахь ма ца кхеттара. Амма и муьлхачу диканна Хилла цхьа хан яьлча билгалдала а тарло хьуна Хьафсатан ма-даллара. Иштта хуьлуш ю Делан кхел.